she is to go and bring her for me. It's not a good weekend for me at all. Oh, Dada don go. Everyone shake am for Lolo. Dada don go. Aya. Yes. Without wasting too much of time, Stainless, wait now. Now you get my phone for me. Wait. Let me talk to reasonable people and senseless people, idiotic people, and well-mannered people. They are all here together. For the good people that is here, today, if I see comment wey warrant me to add you join Monica and Lolo, ugba, iwari ewe bai without asking question, who are you? First of all, let me say good evening for the good people that is here. Let me say happy weekend to everybody that is here. Let me say you all are welcome like this. Let me say I am respecting everybody like this. Let me say I will like everybody also to respect themselves like this. Let me say like this today, I'm not smiling. Let me let you know say like this today, anybody wey match on my toe go join the people wey I wan give am to. Let me tell you like this today, I no get best friend though. Me and you talk in the morning, why you come dey disgrace me this night? No dey o. You better put her being when you are listening. If you warrant you to dey press red head, you dey press red head without offering a stupid comment. If you warrant you to dey press like, if you feel like wetin the shit wey I dey talk say dey enter your head, you dey press like. If you say make you dey sit down look like dog name, under sit down look like dog name, don utter nonsense. If you utter nonsense, I add you to those who I want to give it to. If you like be my brother or be my sister, I will add you to it. I respect this one that is pressing red head. Very good like that. Press red head instead of you commenting rats, because I will carry your name. And if I go to your profile, see your pikin, then I person born me, I go have your pikin join you. Tonight, all the very, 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 very dangerous. You understand? Case wey Stainless for bad dada, I must see the ending. Case wey me for bad my rasta, I go see the ending. Nobody go tell me say you don do rest for this matter. I no go rest. I barb my hair because of this. Because I don't know when and where. Any corner, any corner when I go jam Monica. I hate when person dey drama. I go say, I see my toe, I see my toe. Monica, if you want to go barb abolo, you better do now, because that your human hair, na hand I will take pull am the day when I go see you. For you to talk and say, na whole land me and you dey say we go see each other one on one. That because of you, I go barb my abolo comot. Dey wait, tomorrow I go go remove am to pure abolo. Arrow Kelly. I go dey pull baby oil, go dey shine. And dey wait, if I see you for inside metro, is a danger area. Anywhere, any corner, even though na inside party, they never put me for Facebook for nonsense. Because of you, we go start am. Na because of you, if you no know, make you know. Na money, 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 atuari, love etiki. Na because of you, now I go barb abolo. Got it in mind. That one I don comot for there because I hate threats. I don't threaten people. I say if you do shit, I give it to you like shit. If you do bad, I go give it to you bad. If you nice, I go give you compliment. I don't support trash, neither I eat trash. If you give it to me, I like to entertain it, just as this big man case dey sweet me for body. Only God know as e come dey sweet me for body, because all of you know here say if matter happen for this my shaba, once I don discuss am, I don jump am, waiting for the next chapter to talk about. You all know I no dey repeat matter two times, except the person wan come dey let me know say na him know pass. E go come turn to challenge. Na me and Sisi this, na so so me and this Monica and Lolo na dey challenge since dem come Facebook. Na so so me and dem. And for this one wey dem come jam obo pikin, come jam obo so, I'm not to it. I'm not to it. Keme na agbesi zakwa. Monica, sorry. One minute gwalo. That one come comot for one side. Lolo come. My question, today's topic is Lolo and Monica. Who is the most senseless house goat? It's just a question and I need answer. If you want to make your answer through telephone number, the number is, wait, let me find the telephone first before I give the number out. If I don't find the phone, so today no phone call. Okay, I find it. Everywhere good. If you want to make your comment out to be for Monica to know you are the one speaking, everybody free, free, knack it, say it. Nothing is happening. She's nothing but a white bitch. She's just a white bitch. All those white bitch na inside junkie that they end up. They go think say they are smart. They go dey do shaise. By the time wey they tell know say they are senseless, e don late. Monica is just a white bitch, and Benin people come say, "Ozuo, ozuo, ogba, ogba wose, ewobi, ewobi, ogba se gbobo, nhuda, nhuda, ogba jiku." Zero na zero, zero gbajiko. No. That is it. If you are good, you will have a good friend. If you are baddie, you having a bad friend. If you are nice, you have a nice friend. If you are responsible, you will have a responsible friend. If you are mannerless, you will have a mannerless friend. If you are tiffy tiffy, you will have a thief as a friends. If you are lie lie, you will have gossipers as your friends. Yes, everybody got where they belongs to. The area where Monica belongs to, na the area of senseless, irresponsible, gossipy gossipy, lie lie, and tiffy tiffy. Woman wey don dey thief is equal to fly. Any woman wey don dey thief, any woman, anybody wey don fit dey thief, e don get to belle, to dey dey thief another person property, that person is equal to piam piam, to fly. Because of an equivalent wey me ever at the same time. If you are responsible, woman wey don dey flex, Woman wey don dey flex, dey thief, dey lie, na e be number one for coven. She is a witch. A witch, that what that kind of woman is. You understand? I'm not saying, Monica, you are a witch. If you say you are, you are. Lolo, I am not saying you are a witch. If you say you are, you are. And the witch that you are is fenderless witches. A witch that is not having fuel, that it cannot even fly. Even if you can fly, if you come my window. Before you go see me put your hand, take draw that, I don barbar am comot. If you come my window, because of you, I go Shane shop, go buy catapult. I swear, I'll go buy catapult. I go dey ring this bell. I go use catapult dey shoot you for top of that tree. If you try am, if una try am, someone make una put head together, come disturb me just as una first do am that day. Wey fear no let una shout. Wey phone dey voice record. Try it again this time around. I excuse you alive. Na me and you set for. You invite me for it, I'm gonna give it to you. Inside this una matter, be it Obo matter, Christian matter, I am inside to the end. Until the matter off, na my own go off. After your 14 days fasting, my 21 days fasting continue. I break today. Today na weekend. I no dey fast for weekend. Na weekend I take dey popori. My fasting no reach weekend. Even pastor no dey fast for weekend. Who be this? Wait, I still speaking. Don't call me yet, man. I'm paranoid like this. Matter dey happen since then for Facebook. Sweet or bitter, funny or serious, ugly or beautiful. I was expecting Monica to say something, although she fix a date that she will be coming on 4th. Who be this person? If I call your number, put for this public, I go say make everybody dey call your name, dey swear for you. You better put up and let me finish my statement. Don't try it again. So, even the matter sweet oh, e no sweet oh, e ugly oh, e no ugly oh, that kind matter, Na wetin even as far as say they come even put am say na both ojuju and Christian way. Akobeghian say if you know you no sabi Jesus, no try and insult devil, because the time wey devil go take on, God go make way for you. He go make way for am make use you like piece of shit. God go make way make deal with you like mercilessly, mercilessly. You understand? You, as a friend to Monica, you are seeing a lot of things that is going on since then. Children dey come out dey insult Monica. Old dey come out dey insult Monica. Imbecile dey come out dey insult Monica. Indisabled dey come out dey insult Monica. Atuari, different different people dey come out dey insult Atuari, dey insult Loveti. Ina dey ask say if Monica no fit come, since shame dey catch am, shame dey body, shame don use shame take build house, put himself. Say shame no fit still let am come out that you Ukpewo, you the longest breast, agadi one breast, you long breast, Lolekia, you. You know say make you come out, make you come speak for your friend, just as your friend. No be say Monica na bad head. Down uno gbije no. As far as say na true Monica na im mama die, Monica na uno gbije. If you even get brother, get sister, all of them na irresponsible family. I say so. Yes, I say so. I want this matter to go to the next level. Monica, push me. Push me. Me swear that I go see where I go wage, or I no go see where I no go wage. God punish you and your husband wey dey punish you and your house boy wey you call husband. You get mouth take tell me say na whole land me and you dey, we go see each other. God go punish you and your house boy. You go see am. You and that your house boy, God go punish two of una together, plus together plus two. I say so. Even if you get brother, you get sister, for them to even hear say native doctor come out for so Facebook since then, they not deaf. Monica. If your family say they even good at all at all, they be even responsible family. They be family wey be say Agbekanya, just as you dey claim that you are. You got Agbeka family wey gele working their that Agbeka family. Why they never see Omokpia or Omokwo wey come out for inside that family since then? Come say, native doctor, how dare you? Oh, bo, how dare you measure it? How dare you say you killing my mama? How dare you speaking? Why you Nobody fit come out. And you come still send that your miserable friend. Ya we wo bi we bo gba mo say, ooh, Monica, ooh, deba kama mami no gu esi nu. Ehu emu, ufo, ehun, you are a mess. You are a shit. You are a disgrace. Tu we no gi biene ya fe. You are a boy. If anybody Facebook live video viewers make una enter house, una own, you see, if una want dey fight una self, make una just dey fight una self, una self. Oh, if anybody dey fight to me, I add am join Monica gbe. I go just add am join. Instant, instantly, no remove, no subtraction, no minus. You worry, bye. All you go missing right now. Oyontago, all you go missing right now. As e dey be like this, say Monica no come get friend, Lolo come say na he be friend. Lolo, you get mouth take call native doctor a house boy. You say native doctor was a house boy to Monica. Who is a Monica to have a house boy? Who is a Monica to have a house boy? Lolo, you forget say that your idiot, that your moron, that your he goat, that your kporu, that your kporu wey dey, that your he goat wey dey smell human urine. Say don first say Maclean toothpaste for Lagos Street for Ring Road there. You forget say Obioma Olabriba wey you put for inside house say he was once a masquerade seller for Lagos Street for Ring Road there. Ask your boyfriend whether Lolo, ask your husband if you no know Lagos Street for Benin. Ask am. Ask your Obioma, ask her whether if you no know Lagos Street for Benin, if you never sell Maclean for there, if you never sell Maclean battery, torch, wetin dem dey call am? All those square square wey dey put for wheelbarrow. Ask your husband whether never sell Maclean for Lagos Street. Na agbo ekpai. Na if no gbera agbo ewa gbon Lolo. You get mouth take talk am say that man na, he was a house boy to Monica. Even house Monica house boy wey Monica dey call husband. E even too big for Monica to dey use. No talk of say to add another person join. To come get, if Monica get two female, two male house boy, two house boy, ma, Monica, your toto is a boy hole. Yes, I say so. Yes. Do your worst. Monica, fear no, I will. If you want fly this night, come do me like this. Do it. Monica, do your worst like this. Let me see how e dey be like. Eh? I never talk to you that day. I only tell you say make you come out, make you come talk wetin kill your mama. As me be like say I fit talk wetin kill my papa. My papa old, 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 old. Fever, all those fever, old, old man. Even at his sick bed, he still drink champagne before he die. Ah, gbera dera yera dijwe yero ya gbeli ya pa pa na gbihiawo. You guys are very, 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 very senseless. Say he was a house boy, person wey be house boy. I take get money, wey take buy camera. I take get money, wey take do this one. You see, be think say be like your husband, wey use almost 8 years, take side man clean for Ring Road. You use leg waka come there, use leg mad desert come Europe, lolo. Your husband see almost 8 good years, take side man clean for Benin, for Lagos street everywhere. Na still, still or still, na leg still take waka enter desert come Europe before you come see unye down like you, egbe down. Useless women, useless set of bitches. With una fellow viewers wey dey tell una say God go fight una battle. Na God, in fact, God wey go fight una battle, na that God go put battle for una body. All those viewers wey go dey view Monica, if Monica dey write, if e dey rant, if e dey comment nonsense, una go dey say, "May no worry, God will fight for you. No make that mad girl stay less." All of una, the ojuju wey Obo swear for Monica, e go kill una, kill Monica together. Anybody wey don go Monica platform go insult me, anybody wey don go Lolo platform go insult me, say no make that mad girl, don't make that jeje girl. All the ojuju wey Obo swear for Monica, na go kill una, kill Monica plus together. E go kill us una together. Useless set of women. Na then you go see some go see come live video. I go think say maybe dem wan come talk about the gbege wey dey ground. Dem go come dey say, if you come dey make, dey praise yourself inside the mede mede, inside the bullshit wey una dey. Una come and come dey praise una self, come dey hail una self. Hey, this one, this one, na so this one, not this one. This shege to all of una. I am not a coward. If all of una dey fear me, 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 only me no fear one day. All of una dey come out, dey come dey say, one day, and me, Mama B I B, sorry to say, I no call your name for curse. You no understand? I no call your name for curse. If you say wetin I wan talk, so na lie. You dey feel me so? If you talk say wetin I wan talk, so na lie. Call my phone number. Tell me say stainless na lie. It wasn't you. Hate your banner, your nana, because you don set. Why you go dey say Oba talk for inside this shit? No call Oba talk this time around. You never reach. If I don done settle later, if you say Oba talk later, later. Mama B and B, if you say wetin I wan talk, say I lie. If you talk say wetin I wan talk, say I lie. You know all of una get my phone wey take dey call. Call me, tell me say, na lie you dey talk, say less. This one, it wasn't you. I just talk it. I know. Mama, give that very day. Me, I no dey fear to tell the fuck nyash o. As you see me like this, I no dey fear to tell the fuck nyash. Anybody wey you vomit, if you no wan clean, I go pack am give you make you chop am. Nothing dey happen. Nobody be Superman. Nobody get two head and nobody get four head. If you kill me today, na 6 feet, and if you die next 3 years, you are going down 6 feet below. Your own no go high pass my own. Neither say go low pass. Dem go put, dem go bury you for cemetery. You understand? Now dem go give you 3 feet. You small small start take cover the person up. Forget my network o. Anywhere where the network go, make e go. If na three people watch this thing, I must say my mother get out of this shit. You understand me? So, Mama B and B, you enter line. For a very long time, never follow you. As I see you for line that day, I say make I see hook up. Make I see follow up. As I see I don't name me, I don't mede mede for the topic. Now I say make I see hook up. Make I see follow up. Babe, I fit call you babe this time around because you are my colleague. As far as any married woman wey say you don old, you dey 50 years old, you dey 75 years old, you dey 80 years old, you dey 99 years old, you don dey enter life, you dey come dey craze like me, you are a babe. Oyotago, you are a babe. If you like, make your husband be Obasanjo. If you like, make your boyfriend be Oshomole. You are a babe. You feel me so? Babe, as you see me, you begin dey swear. Anybody wey don dey spoil Edo people hand, do I muni where doria? Do I do this one? Come get out there. Who be this one? I go swear for you now. As e dey do me for body, oh, no try am. Dey do you now. You come begin dey say, you don't know that movie, you come begin dey curse, curse, all those curse wey no go front, wey no go left, wey no go anywhere. Mama, see me, na me be me. Ebo paro no logo me because it's your normal. You have a your normal, you said in here. You no understand him, eh? You do am that, but I see this, I see how they do am. I see press like based on say na me be me. I will not refer that curse to myself. I am care. I dey let you dey know now say, omo, omo na agwugwa wey nyeka ya nera vision. Make I first go ask my pa, ask my ma, wetin this woman talk, wetin this man talk. Oni omo ni sare re ma gbana. Na that one na be pikin wey e head no correct. Na that one be pikin wey e brain no. Ofita no ma eta. O ego igbi na mue. If all the women wey dey Facebook be like Monica, if Monica friends or followers or fans be like Monica, they are so useless, they are so senseless women, they are adulterous women, they are bisexual with their husbands, they are whatever with their husbands. I am stainless. I don't give a damn of what you do with your matrimonial home. The only thing wey I be say make Monica come do, make you come tell me wetin kill mama. Because na every day they talk as I no get mama for Nigeria wey I wan go take care of. I no get mama for Nigeria wey I wan go take care of. I no get mama for Nigeria wey I wan go take care of. That's why I be want me come tell me wetin kill that your mama wey you no wan take care of. I no see no say na you still kill mama because of another person property. And I'm still talking about all these things. All of una still dey get mouth, take dey yarn pata, take dey yarn nonsense. Una no dey shame. Every day they go dey say Benin, Benin, Benin. Una go think say na pride. No be pride. It's not a pride, man. You understand? That like that idiot, like that idiot wey I write rest in peace for him head today, wey him family dey call dey beg. I be wan bury that one alive. I dey take bury Eddie Murphy alive. I don dey vex. If you do any, I go give am to you in a way wey you no go expect say I go take give am to you. You no understand? Be wan bury Precious alive today. You don say family beg say make I drop the picture. Now I take drop the picture. I be don send am go meet Jesus Christ by myself. Nonsense people. Everything go say you wan talk. Thank God say your name no dey, no be Benin name. Your name no be Benin name. Nobody go no quick know say whether you be Benin or you no be Benin. Una wey the name be dey Benin. Una wey dey have you Precious wey dey answer Osasume, wey dey answer Precious Osasu no more, no more. Your character complete. Your manner correct. Now you go enter platform dey insult people wey you no know before. You are so mannerless. I don't even know. Maybe na so your mama go see be na only God know. You no understand. You are so mannerless. When idiot give birth to idiot, e become equals to idiot. You understand? You dey feel me like this o. And somebody like also like Baba K, abi I no know wetin end that your name. Whether na Baba K abi na Baba idiot. Make I tell you, Mr. Boy, if you go open another Facebook, come take come here, come yarn pata. You see that your face wey you don use caro wash remain. I go find you come Italy, I come use my hand take draw tattoo for your face. Nuho wa wagbon. I go call you by myself. Take draw tattoo. Monica with Lolo dey lick their toto themselves toto. That one no concern me. If your wife like, you wan go give them. If you say make your wife still go give them, if you no sabi do am to your wife. Any husband wey no dey lick toto, na send your wife to Monica and Lolo. They are the experts. They are the best in it. And when your wife go there, their life will never remain the same again. Just mark that one for self, for one side first. If you know you are a husband, you don't like, and you are not doing, oh, just contact Lolo and Monica and send your wife there. Low, your own no go high pass my own. Neither say go low pass. They go put, they go bury you for cemetery. You understand? Now they go give you 3 feet. You small small start take cover the person up. Forget my network o. Anywhere where the network go, may go. If na three people watch this thing, I must say my mother get out of this shit. You understand me? So, Mama B and B, you enter line. For a very long time, never follow you. As I see you for line that day, I say make I see hook up. Make I see follow up. As I see Edo nenemi nenemi, Edo mede mede for the topic. Now I say make I see hook up. Make I see follow up. Babe, I fit call you babe this time around because you are my colleague. As far as any married woman wey say you don old, you dey 50 years old, you dey 75 years old, you dey 80 years old, you dey 99 years old, you don dey enter life video come dey craze like me, you are a babe. Oyotago, you are a babe. If you like, make your husband be Obasanjo. If you like, make your boyfriend be Oshomole. You are a babe. You feel me so? Babe, as you see me, you begin to swear. Anybody wey don dey fall Edo people hand, do I money where Doria? Do I do this one? Come get out there. Who be this one? I go swear for you now. See they do me for body. Oh, not try am. They do you now. Come begin dey say, you don't know that movie, you come begin dey curse, curse, all those curse wey no go front, wey no go left, wey no go anywhere. Mama, see me, na me be me. Ebo paro no logo me because it's your normal. You have a your normal, you be said in here. You no understand it, eh? You do am that, but I see this, I see how they do am. I see press like based on say na me be me. I will not refer that curse to myself. I am care. I dey let you dey know now say, omo, omo na agugwa wey neka ya nera vision. Make I first go ask my pa, ask my mama, wetin this woman talk, wetin this man talk. Oni omo ni sare re ma gbana. Na that one na be pikin wey e head no correct. Na that one be pikin wey e brain no. Ofita no ma eta. O ego igbi na mue. If all the women wey dey Facebook be like Monica, if Monica friends or followers or fans be like Monica, they are so useless, they are so senseless women, they are adulterous women, they are bisexual with their husbands, they are whatever with their husbands. I am Stainless. I don't give a damn of what you do with your matrimonial home. The only thing wey I be say make Monica come do, make you come tell me wetin kill mama. Because na every day dey talk as I no get mama for Nigeria wey I wan go take care of. I no get mama for Nigeria wey I wan go take care of. I no get mama for Nigeria wey I wan go take care of. That's why I be want me come tell me wetin kill that your mama wey you no wan take care of. I no still know say na you still kill mama because of another person property. And I'm still talking about all these things. All of una still dey get mouth, take dey yarn pata, take dey yarn nonsense. Una no dey shame. Every day dem go dey say Benin, Benin, Benin. Una go think say na pride. No be pride. It's not a pride, man. You understand? That like that idiot, like that idiot wey I write rest in peace for him head today, wey him family dey call dey beg. Make your comment out to be for Monica to know you are the one speaking. Ebo dey free free, knack it, say it. Nothing is happening. She's nothing but a white bitch. She's just a white bitch. All those white bitch na inside junkie that they end up. They go think say they are smart. They go dey do shaise. By the time wey they tell know say they are senseless, e don late. Monica is just a white bitch, and Benin people come say, "Ozuo ozuo, ogba ogba wose, ewobi ewobi, ogba se gbobo, nhuda nhuda, ogba jiku." Zero na zero zero gbajiko. No, that is it. If you are good, you will have a good friend. If you are baddie, you having a bad friend. If you are nice, you have a nice friend. If you are responsible, you will have a responsible friend. If you are mannerless, you will have a mannerless friend. If you are tiffy tiffy, you will have a thief as a friends. If you are lie lie, you will have gossipers as your friends. Yes, everybody got where they belongs to. The area where Monica belongs to, na the area of senseless, irresponsible, gossipy gossipy, lie lie, and tiffy tiffy. Woman wey don dey thief is equal to fly. Any woman wey don dey thief, any woman, anybody wey don fit dey thief, e don get to belle to dey dey thief another person property, that person is equal to piam piam, to fly. Because of an equivalent wey we ever at the same time. If you are responsible, woman wey don dey flex, Woman wey don dey flex, dey thief, dey lie, na e be number one for coven. She is a witch. A witch, that what that kind of woman is. You understand? I'm not saying, Monica, you are a witch. If you say you are, you are. Lolo, I am not saying you are a witch. If you say you are, you are. And the witch that you are is fenderless witches. A witch that is not having fuel, that it cannot even fly. Even if you can fly, if you come my window. Before you go say make you put your hand, take draw that, I don barber am comot. If you come my window, because of you, I go Shane shop, go buy catapult. I swear, I'll go buy catapult. I go dey ring this bell. I go use catapult dey shoot you for top of that tree. If you try am, if una try am, someone make una put head together, come disturb me just as una first do am that day. Wey fear no let una shout. Wey phone dey voice record. Try it again this time around. I excuse you alive. Na me and you set for. You invite me for it, I'm gonna give it to you. Inside this una matter, be it Obo matter, Christian matter, I am inside to the end. Until the matter off, na my own go off. Ah. Stainless, wait now. Now you get my phone for me. Wait. Let me talk to reasonable people and senseless people, idiotic people, and well-mannered people. They are all here together. For the good people that is here, today, if I see comment wey warrant me to add you join Monica Alolo, ugba, you worry away by without asking question, who are you? First of all, let me say good evening for the good people that is here. Let me say happy weekend to everybody that is here. Let me say you all are welcome like this. Let me say I am respecting everybody like this. Let me say I will like everybody also to respect themselves like this. Let me say like this today, I'm not smiling. Let me let you know, say like this today, anybody wey match on my toe go join the people wey I wan give am to. Let me tell you like this today, I no get best friend o. Me and you talk in the morning, why you come dey disgrace me this night? No dey o. You better put her being when you are listening. If you warrant you to dey press red head, you dey press red head without offering a stupid comment. If you warrant you to dey press like, if you feel like wetin the shit wey I dey talk say dey enter your head, you dey press like. If you say make you dey sit down look like dog name, under sit down look like dog name, don utter nonsense. If you utter nonsense, I add you to those who I want to give it to. If you like be my brother or be my sister, I will add you to it. I respect this one that is pressing red head. Very good like that. Press red head instead of you committing rats, because I will carry your name. And if I go to your profile, see your pikin, then I person born me, I go hide your pikin join you. Tonight, all the very, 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 very dangerous. You understand? Case wey stainless for bad dada, I must see the end. Case wey me for bad my rasta, I go see the end. Nobody go tell me say you don do rest for this matter. I no go rest. I barb my hair because of this. Because I don't know when and where. Any corner, any corner when I go jam Monica. I hate when person dey drama. I go say, I see my toe, I see my toe. Monica, if you want to go barb Abolo, you better do now, because that your human hair, na hand I will take pull am the day when I go see you. For you to talk and say, na whole land me and you dey say we go see each other one on one. That because of you, I go barb my Abolo comot. Dey wait, tomorrow I go go remove am to pure Abolo. Aro Kelly. I go dey pull baby oil, go dey shine. And dey wait, if I see you for inside metro, is a danger area. Anywhere, any corner, even though na inside party, they never put me for Facebook for nonsense. Because of you, we go start am. Na because of you, if you no know, make you know. Na money, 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 atuari, love etiki. Na because of you, now I go barb Abolo. Got it in mind. Ehen. That one I don comot for there because I hate threats. I don threaten. They never see Omokpia or Omokwo wey come out for inside that family since then. Come say, "Native doctor, how dare you? Obo, how dare you measure it? How dare you say you killing my mama? How dare you speaking?" Why ya gbongbon aleke gboloko ne kita gbon kere? Nobody fit come out. And you come still send that your miserable friend. Ya we wo bi we wo bo gba mo se. Ooh, Monica, ooh, deba kama mami no gu esi nu. Ehu emu, ufo, ehu, you are a mess. You are a shit. You are a disgrace. Tu we no gi biena ya fe. You are a boy. If anybody Facebook live video viewers make una enter house, una own, you see, if una want dey fight una self, make una just dey fight una self, una self o. If anybody refer to me, I add am join Monica Gbe. I go just add am join. Instanta, instantly, no remove, no subtraction, no minus. Iwari e bae. All you go missing right now. Oyontago, all you go missing right now. As e dey be like this, say Monica no come get friend, Lolo come say na he be friend. Lolo, you get mouth take call native doctor a house boy. You say native doctor was a house boy to Monica. Who is a Monica to have a house boy? Who is a Monica to have a house boy? Lolo, you forget say that your idiot, that your moron, that your he goat, that your kporu, that your kporu wey dey, that your he goat wey dey smell human urine. Say don first say Maclean toothpaste for Lagos Street for Ring Road there. You forget say Obioma Olabriba wey you put for inside house, say he was once a masquerade seller for Lagos Street for Ring Road there. Ask your boyfriend whether, Lolo, ask your husband if you no know Lagos Street for Benin. Ask am. Ask your Obioma, ask her whether if you no know Lagos Street for Benin, if you never sell Maclean for there, if you never sell Maclean battery, torch, wetin dem dey call am? All those square square wey dey put for wheelbarrow. Ask your husband whether never sell Maclean for Lagos Street. Na agbo ekpai. Na you no gbera agbo ewa gbon Lolo. You get mouth take talk am say that man na, he was a house boy to Monica. Even house Monica house boy wey Monica dey call husband. E even too big for Monica to dey use. No talk say to add another person join. To come get, if Monica get two female, two male house boy, two house boy, man, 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 Monica, your toto is a boy hole. Yes, I say so. Yes. Do your worst. Monica, fear no, I will go on here. If you want fly this night, come do me like this. Do it. Monica, do your worst like this. Let me see how e dey be like. Eh? I never talk to you that day. I only tell you say make you come out, make you come talk wetin kill your mama. As me be like say I fit talk wetin kill my papa. My papa old, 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 old. Fever, all those fever, old, old man. Even at his sick bed, he still drink champagne before he die. Ah, gbera dera yera dijwe yero ya gbeli ya pa pa na gbi. Thing that is going on since then. Children dey come out dey insult Monica. Old dey come out dey insult Monica. Imbecile dey come out dey insult Monica. Indisabled dey come out dey insult Monica. Atuari, different, different people dey come out dey insult Atuari, dey insult Loveti. Ina dey ask say if Monica no fit come, since shame dey catch am, shame dey body, shame don use shame take build house, put himself. Say shame no fit still let am come out that you Ukpewo, you the longest breast, agadi wine breast, you long breast, Lolekia, you. You know say make you come out, make you come speak for your friend, just as your friend. No be say Monica na bad head. Down, no gbije no. As far as say na true Monica na im mama die, Monica na no gbije. If you even get brother, get sister, all of them na irresponsible family. I say so. Yes, I say so. I want this matter to go to the next level. Monica, push me. Push me. Me swear that I go see where I go wage. I no go see where I no go wage. God punish you and your husband wey dey. Punish you and your house boy wey you call husband. You get mouth take tell me say na Holland me and you dey, we go see each other. God go punish you and your house boy. You go see am. You and that your house boy, God go punish two of una together. Plus together plus two. I say so. Even if you get brother, you get sister, for them to even hear say native doctor come out for so Facebook is there, they're not deaf. Etu emanye egbe emanye Monica. If your family say they even good at all at all, they be even responsible family. They be family wey be say Agbe kanya hin, just as you dey claim that you are. You got Agbe kan family wey gele working their that Agbe kan family. Why they never see Omokpia or Omokwo wey come out for inside that family since then? Come say, native doctor, how dare you? Or Bo, how dare you measure it? How dare you say you killing my mama? How dare you speaking? Why you gbon? Nobody fit come out. And you come still send that your miserable friend. Ya we wo bi we wo bo gba mo se. Ooh, Monica, ooh, deba kama mami no gu esi nu. Ehu emu, ufo, ehun, you are a mess. You are a shit. You are a disgrace. Tu no gi biena ya fe. You are a boy. If anybody Facebook live video viewers make una enter house, una own, you see, if una want dey fight una self, make una just dey fight una self, una self. Oh, if anybody refer to me, I add am join Monica Gbe. I go just add am join. Instant, instantly, no remove, no subtraction, no minus. You worry, bye. All you go missing right now. Oyontago, all you go missing right now. As e dey be like this, say Monica no come get friend, Lolo come say na he be friend. Lolo, you get mouth take call native doctor a house boy. You say native doctor was a house boy to Monica. Who is a Monica to have a house boy? Who is a Monica? And if I go to your profile, see your pikin, then I person born me, I go have your pikin join you. Tonight, all the very, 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 very dangerous. You understand? Case wey stay less for bad dada, I must see the end. Case wey me for bad my rasta, I go see the end. Nobody go tell me say you don do rest for this matter. I no go rest. I barb my hair because of this. Because I don't know when and where, any corner, any corner when I go jam Monica. I hate when person dey drama. I go say, I see my toe, I see my toe. Monica, if you want to go barb abolo, you better do now because that your human hair, na hand I will take pull am the day when I go see you. For you to talk and say, na Holland me and you dey say we go see each other one on one. That because of you, I go barb my abolo comot. Dey wait tomorrow, I go go remove am to pure abolo. Aro Kelly. I go dey pull baby oil, go dey shine. And dey wait, if I see you for inside metro, is a danger area. Anywhere, any corner, even though na inside party, they never put me for Facebook for nonsense. Because of you, we go start am. Na because of you, if you no know, make you know. Na money, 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 Atuari, Love Etiki. Na because of you, now go barb abolo. Got it in mind. That one I don comot for there because I hate threats. I don't threaten people. I say if you do shit, I give it to you like shit. If you do bad, I go do give it to you bad. If you nice, I go give you compliment. I don't support trash, neither I eat trash. If you give it to me, I like to entertain it, just as this big man case dey sweet me for body. Only God know as e come dey sweet me for body, because all of you know here say if matter happen for this my shaba, once I don discuss am, I don jump am, waiting for the next chapter to talk about. You all know I no dey repeat matter two times, except the person wan come dey let me know say na him know pass. E go come turn to challenge. Na me and Sisi this, na so so me and this Monica and Lolo na dey challenge since dem come Facebook. Na so so me and dem. And for this one wey dem come drag Mobo pikin, come drag Mobo so, ah, mi ò tọ̀ ẹ́. Ah, mi ò tọ̀ ẹ́. Kèmí náà gbẹ́ sí Zakwa. Monica, sorry. Wàá mẹ́nu gbà lọ. That one come comot for one side. Lolo come. My question, today's topic is Lolo and Monica. Who is the most senseless house goat? It's just a question and I need answer. If you want to make your answer through telephone number, the number is, wait, let me find the telephone first before I give the number out. If I don't find the phone, so today no phone call. Okay, I find it. Everywhere good. If you want to make your comment out to be for Monica to know you are the one speaking, everybody free, free, knock it, say it. Nothing is happening. She's nothing.